Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh, bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve Shaˍ raꞈ ma Esther hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ te chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon htaiˍ piˇ pa piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ nyi le le ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpu puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a le. Ponˬ maˇ g'a. A shu htaꞈ htawˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ ve leh i ve ceh peu daꞈ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui chi awˬ hpawˇ mehˉ taˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ kuˬ htawˇ kaꞈ laˬ puiˉ ve, maˇ kuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpu htaˇ, ngaˬ hui lehˬ a ma te le, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ meh G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ loꞈ e chehˇ ve, ngaˬ meh G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh ngaˬ htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve le naˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ a ma le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, awˉ lawˉ htaˇ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpu htaˇ, chi ve lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ le. A ma pa taw le, yaꞈ sheh awˉ lawˉ htaˇ Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'ai peuˬ le. Beˬ ve lawˇ ve chi G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a ma k'oˆ le, daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve aꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ k'oˆ ve hpehꞈ la ve beˬ ve lawˇ ve chi a ma le, a shu geh laˬ ve le k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve leh venˇbaˆ chi ve lehˬ a shu geh lo laˬ le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a beˆ maˍ tuˬ yoˬ le. Saˍtanˍ lehˬ yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le. Ngaˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ te g'a ve aꞈ kehˉ ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Saˍtanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chi ve lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ la piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ la piˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ chi hk'e ve nyi ma dawˇ hk'aˇ le cawˬ tuˬ awˬ pon beˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon le dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ le. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ sheˉ lai ve nyi ma lehˬ, venˇbaˆ te tuˬ yawˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve lehˬ, chaw yaˇ ve sheˉ lai ve nyi ma leh heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Awˬ baˬ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ te tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ baˬ hpawˇ lo laˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh venˇbaˆ te hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ ceh tiˉ piˇ laˇ ve, sheˉ lai lawˬ lawꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ leuˆ yuˬ leh te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ lo laˬ ve le. Awˬ hk'aw hpawˇ lo chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ cheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo le ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ ve htaꞈ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e sheˉ lai ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ha lehˬ tuˬ, nyi ma hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Chi ve lehˬ, sheˉ lai ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ ngaw ngaw cawˬ ve le. Nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ ngaw ngaw cawˬ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh tuˬ te laˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 te leh g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Saˍtanˍ veuˬ leh veuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te leh, Eˇvaꞈ geh lo k'ai ve yoˬ. Eˇvaꞈ geh lo k'ai leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ, nawˬ hui G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Eˇvaꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ htawˇ leh caˇ ve k'o, g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇvaꞈ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ beuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui maˇ suh taˍ ceˇ. Nawˬ hui iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui mehˆ shiˍ teˇ cawˬ haˉ hpaw la ve ceˇ. Nawˬ hui mehˆ shiˍ teˇ cawˬ haˉ hpaw la leh, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ laˇ taˍ ve tehꞈ, Saˍtanˍ chi Eˇvaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇvaꞈ lehˬ iˉ shiˍ chi ve a nyi a k'o daꞈ jaˇ naˉ ne le. Daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, caˇ k'o kaꞈ mehˬ ngaw ngaw k'ai ve yoˬ. K'awꞈ caˇ k'o kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ g'a mawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Eˇvaꞈ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve htaꞈ iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ piˇ a ve iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ leh caˇ ve, yawˇ ceh tiˉ maˇ caˇ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ le, Eˇvaꞈ htaꞈ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiˍ chi yawˇ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ g'a tuˬ dawˇ tcuh ve le, dawˇ tcuh ve. Yawˇ lehˬ Eˇvaꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ lai ve, mehˆ shiˍ sheˉ lai ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Eˇvaꞈ hkanˍ maˇ g'a le. Hkanˍ maˇ g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na. Maˇ na ve pa taw venˇbaˆ cawˬ la ve, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha leh veu daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha leh veu daꞈ k'ai leh, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve, lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ, beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo Saˍtanˍ chi le ngaˬ hui geh lo beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yawˇ g'a shiˍ ve, shiˍ a ve pa taw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ hkawˇ chi le Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ taˍ ve, maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon le chi ve lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a, ngaˬ hui te leh maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Saˍsonˍ lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ leh G'uiˬsha ve Naˍsaˍrehˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍsonˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Shaˍsonˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve pa taw yawˇ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˉ lawˉ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'e leh Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ Diˇliˍlaˆ htaꞈ heuˆ ve, heuˆ ve pa taw oˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi Diˇliˍlaˆ geh laˬ ve yoˬ. Diˇliˍlaˆ geh laˬ leh aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Shaˍsonˍ awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ ve le naˍ, a ciˉ na nyi, nawˬ na nyi leh g'a k'o awˬ hk'e te leh, ngaˬ hui jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve hpu teˇ hinˉ leh teˇ ha piˇ laˇ tehꞈ, Diˇliˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Diˇliˍlaˆ lehˬ yawˇ heuˆ taˍ ve yawˇ awˬ hpawˇ Shaˍsonˍ aꞈ kehˉ hpu htaꞈ sheˉ lai leh hpu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw Diˇliˍlaˆ lehˬ Shaˍsonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ ve le. Awˬ bon te leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ hto laˇ-oˆ. Shaˍsonˍ hk'ai k'oˆ piˇ le, maˇ gu sheˍ ve hkaˆ caˇ awˬ suhˉ suhˍ caˇ yuˬ leh ngaˬ hpehꞈ. Ngaˬ hpehꞈ k'o hk'e leh ngaˬ chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaˍsonˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Diˇliˍlaˆ chi awˬ na yuˬ ve, na yuˬ leh yawˇ chi te ve, hpeh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'ai te le k'oˆ k'o, Shaˍsonˍ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ-oˬ, k'oˆ piˇ-a ve, nawˬ piˇ-a ve naˉ ne le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Shaˍsonˍ chi teˇ pawˆ liˇ pawˆ tuˬ-a leh yawˇ htaꞈ hpeh-a ve aˉ hkeh chi awˬ cheˆ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ Diˇliˍlaˆ chi Shaˍsonˍ htaꞈ k'awꞈ na ve, nawˬ ve awˬ g'aˇ chi hk'aꞈ tawˆ la ve le. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ, ngaˬ shiˍ gaˇ jaˇ ceˇ. Shaˍsonˍ hk'ai k'oˆ piˇ le, shu teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ jaw sheˍ ve aˉ caˆ hkeh awˬ suhˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ pawˆ kaꞈ awˉ lawˉ htaˇ teˇ pawˆ hk'a shuˍ te ve yoˬ. Shaˍsonˍ lehˬ yawˇ htaꞈ hpehꞈ-a ve aˉ hkeh cheˆ tawˆ-e ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ, nawˬ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ lo cawˬ ve le. Ngaˬ shiˍ gaˇ jaˇ, awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ. Diˇliˍlaˆ chi le Shaˍsonˍ htaꞈ beˬ piˇ ve, Shaˍsonˍ hk'ai k'oˆ le, ngaˬ ve uˉ hkeh mvuh suhˍ dawˇ htaꞈ hpa chiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu-a ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Diˇliˍlaˆ chi awˬ hk'e leh Shaˍsonˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a tuˬ te leh, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh suhˍ dawˇ htaꞈ hpa chiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ-a ve. Keu peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Shaˍsonˍ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ-a. K'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Shaˍsonˍ kaꞈ pawˆ tu leh yawˇ ve uˉ hkeh mvuh suhˍ dawˇ hpa chiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shoˆ tawˆ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Diˇliˍlaˆ chi hk'ai k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ k'oˆ laˇ ve le ceˇ. Nawˬ ngaˬ maˇ haꞈ haiˬ ve aˬ ma te ngaˬ haꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ na nyi ve kaꞈ nawˬ hteˇ maˇ k'oˆ laˇ ceˇ. Nawˬ hk'e leh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ heˍ laˇ ve, ngaˬ yaꞈ taw tuˬ te laˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ awˬ g'aˇ chi taw taw uiˍ ve le. Ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ naˉ ne, a ciˉ k'oˆ laˇ k'oˆ leh na nyi ve beˬ piˇ ve. Diˇliˍlaˆ chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ le le Shaˍsonˍ htaꞈ beˬ piˇ ve, beˬ tcuhˉ taˍ ve naˉ ne le na nyi tcuhˉ-a ve pa taw leh chi teˇ pawˆ Shaˍsonˍ lehˬ Diˇliˍlaˆ htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'ai k'oˆ le, ngaˬ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ nuˆ baˬ jaw. Ngaˬ paw la htaˇ taˍ leh Naˍsaˍrehˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ ve awˬ to G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a ve, ngaˬ ve uˉ hkeh mvuh chi htaꞈ nuˆ baˬ piˇ-a. Nuˆ baˬ piˇ-a leh, nuˆ baˬ piˇ k'o hk'e leh naˉ ne le ngaˬ ve awˬ g'aˇ chi awˬ nuˇ k'ai leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ pawˆ lehˬ Diˇliˍlaˆ Shaˍsonˍ hteˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te le. Teˇ pawˆ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ htaꞈ tawˇ shaˍ peu piˇ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ ve awˬ hpawˇ Shaˍsonˍ ngaˬ hteˇ k'oˆ laˇ-oˬ mehˍ. Oˇ hk'e ceh k'oˆ leh shaˍ peu piˇ-a ve htawˇ kaꞈ le jawˇmawˇ chi ngaˇ g'aˇ lehˬ awˬ lawˉ htaˇ yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve hpu htaꞈ yuˬ-e laˇ leh Diˇliˍlaˆ geh la ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ Shaˍsonˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a tcuh piˇ leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve uˉ hkeh mvuh nuˆ baˬ piˇ ve. Nuˆ baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Shaˍsonˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˉ lawˉ htaˇ hk'a shuˍ kuˬ piˇ-a ve. Chi teˇ pawˆ lehˬ pawˆ tuˬ ve yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai peuˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ-oˬ ve yawˇ maˇ shiˍ le. Yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ pawˆ tuˬ kaꞈ pawˆ hpaw-e maˇ g'a-oˬ naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Shaˍsonˍ htaꞈ hpeh yuˬ ve. Hpeh yuˬ peuˬ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, mehˆ shiˍ nyiˇ paˆ juˆ peꞈ piˇ ve. K'awꞈ juˆ peꞈ peuˬ leh hk'aˬ hk'e te le K'oˆ k'o hk'e leh kuiˇ sho caˆ naˉ neˬ le, kuiˇ te a ve awˬ caˆ naˉ neˬ oˇ ve a yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh ve, k'awꞈ hpeh leh hk'aˬ shiˍ k'ai le k'oˆ k'o hk'e leh Gaˍzaˍ venˇ awˬ hk'aw shiˍ k'ai leh, htawnˍ hk'aw awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve, a shaꞈ g'a shonˇ k'ai taˉ ve Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yaꞈ sheh awˉ lawˉ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh teˇ k'o coˇ caˇ leh maˇ g'a. Ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ cawˬ. Yeunˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ ga laˇ mehˍ. Daꞈ ve tawˇ yaw puiˉ tuˬ ga laˇ mehˍ. G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'ai k'awꞈ hpehꞈ la le. Awˉ lawˉ htaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma chi maˇ k'awꞈ cawˬ mehˉ k'ai la ve le. Yeunˇ hkanˍ maˇ g'a, yawˇ teˇ peuˬ k'oˆ hk'awꞈ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ hk'awꞈ gaˇ ve, yawˇ maˇ daꞈ ve tawˇ yaw laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ gaˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ leh, le ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo caˉ leh k'awꞈ jiˇ loꞈ e leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, daꞈ ve tawˇ htaꞈ yaw puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ loꞈ e leh g'aˇ va tuˬ awˬ pon, a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Deˇliˍlaˆ Saˍsonˍ htaꞈ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a g'a beˬ yuˬ ve le. G'a htaˇ hk'a g'a beˬ yuˬ ve. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Deˇliˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh daꞈ ve hpawˇ lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve hpawˇ lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ le, yehˬ shehˍ ma law k'o, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ law k'o hk'e leh a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, daꞈ ve te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ yuˬ ve, beˬ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Deˇliˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve hpawˇ yuˬ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve, ga daꞈ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˬ leh, hk'a shuˍ ehˍ pehˬ yehˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve mawˇ nawˬ ve mawˇ k'oˆ leh maˇ fuiˍ maˇ pehˬ, hk'a shuˍ ehˍ leh yuˬ laˬ leh pehˬ yehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui ve yehˬ miˬguiˬ hko teˇ hpaˍ hawˇ ve, hawˇ leh g'a ve hpu chi awˬ hk'aˬ yuˬ laˬ le k'o, awˬ ceˬ hui geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Hpu chi aˬ hk'aˬ yehˇ le k'oˆ k'o, hk'e hpu a chi aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ e laˇ leh, maˇ g'a caˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ pehˬ caˍ piˇ ve. Hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh veuꞈ k'aˇ yuˬ e laˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw awˬ ceˬ Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yonˍ ve chaw Baˍnaˍbaˆ yawˇ miˬguiˬ hawˇ g'a ve, hawˇ g'a ve hpu chi hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh yuˬ laˬ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ geh yuˬ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ ve awˬ lawn awˬ hpawˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Yawˇ huiˉ maˬ chi awˬ hk'e leh Baˍnaˍbaˆ leh peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te peu daꞈ le k'oˆ k'o hk'e leh, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ ve luˬ ve te ve, taˇ ve luˬ ve te ve hk'aˬ hk'e te le k'o k'o, yawˇ kaꞈ miˬguiˬ hawˇ ve, hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a e laˇ ve hpu chi htaꞈ te hko laˇ yawˇ yuˬ teh aˉ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ jeˬ daꞈ leh yuˬ teh aˉ leh te hko laˇ cehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ mehˆ g'uˇ suhˉ lo yuˬ laˬ ve, awˬ hpawˇ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ yawˇ heˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Peˍtruˆ chi yawˇ g'a shiˍ ve pa taw leh, Aˍnaˍniˆ-oˬ, nawˬ miˬguiˬ hawˇ g'a ve hpu chi hk'a peu-eˬ yonˍ laˇ tehꞈ, awˬ hpawˇ Aˍnaˍniˆ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yonˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve law tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍnaˍniˆ lehˬ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ yawˇ paˍ suh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, maˇ maw maw shehˆ naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ laˬ ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ suh ve yawˇ maˇ shiˍ, yawˇ awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yawˇ maˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ Peˍtruˆ chi awˬ na nyi piˇ ve naˉ ne le. Nawˬ hui ve hawˇ g'a ve hpu chi hk'a peu-eˬ yonˍ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi piˇ ve, yonˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve pa taw leh, nawˬ ve awˬ hpawˇ htaꞈ taˇ leh duˇ tuˬ taˇ leh k'awꞈ la ve chaw oˇ nyi yehˬ miˉ hpeꞈ huˉ taˍ ve, nawˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ duˇ tuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo lehˬ, Peˍtruˆ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo Saˍhpiˇlaꞈ htawˇ kaꞈ a shaꞈ g'a sho k'ai ve paˍ suh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh a shaꞈ g'a sho ve le? Yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ aˬ ma ve tiˉ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hpu hoˆ beh taˍ ve pa taw heˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hpu teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve, sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh hoˆ beh piˇ pa taw teꞈ chiˉ maˇ mawˬ heˍ-a ve naˉ ne le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh yawˇ hawˇ g'a ve yawˇ ve miˬguiˬ yawˇ ve mawˇ yoˬ. Ngaˬ teˇ hkoˇ yuˬ teh-a ve k'oˆ ma ngaˬ yehˇ cawˇ leh teˇ hkoˇ hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ g'awˬ nawˬ geh yuˬ laˬ ve k'oˆ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˬ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh hk'a peu-eˬ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ leh heˍ ve pa taw leh, yawˇ huiˉ maˬ awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a sho k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˇ nyi ve pa taw a shaꞈ g'a sho k'ai ve, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ law le. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ leh, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi caˇ tuˬ maˇ caˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ hpehꞈ ve, chaw yaˇ kaꞈ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ pfuhˇ taˍ ve pa taw leh, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ la ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ caˇ tuˬ aꞈ cuˇ leh beˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ beˬ piˇ le. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, haˉ pui shiˍ chi htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la tuˬ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ neˇ haiˬ chi yawˇ maˇ k'awꞈ ceˬ naˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, kanˇ paˆ chi hk'a peu-eˬ leh mvuhˇmiˬ chi ve hk'a peu-eˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ beˬ ve maˇ g'a, teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shiˍ veu leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve, oˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ meuˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ teh taˍ leh k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, pawˆ ce hk'aˆ ceˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, yawˇ ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ, chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ le, hk'aˬ hk'e te beˬ a kaꞈ maˇ g'a, maˇ g'a ve pa taw le, teˇ ceuˬ le le beˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ geh lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi tawˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ hk'a shuˍ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a heuˍ puiˉ ve meuꞈ puiˉ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, a ma te leh yawˇ te g'a ve yawˇ maˇ te le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, maˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca chehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, a ma pa taw le ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, lawˇ piˇ ve, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bvuhˆ la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ yawˇ g'a tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ na le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ maˇ paˍ e le, maˇ paˍ k'ai taˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ve teˇ hpaˍ le, mehˆ g'uˆ lawꞈ lawꞈ beˬ laˇ chehˇ ve, beˬ laˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, maˇ paˍ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh coˇ caˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a shonˇ k'ai taˉ ve Eˇvaꞈ, Saˍsonˍ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaꞈ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e le yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo teˇ yanˇ le le chiˆ loꞈ e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh a veuˬ tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.